Tuni Good Friday 2026 ni hin Pathen lungset in kei jong katahsa oldom in, in a kaum lhon in, soti jong ahin, hichu in vel hetheng thei thei, dammo sunga kihethem man lou jouse jong kihetheng in, ti hin in mai lang jong pahcha pah loi, ahung dondoh loi, pah ding loi, ti namin thingphung noi jong kaha sutheng lhon in, in vel hiti hin kan hui tup lhon in, kan sutheng un, chu pahcha, lili pah, chule changnam lei jong le bana, hilang mi lei ho, khalthei che, patikhom, amutan che, lei, alei lei in kibol in, ahin tam lang jong themkhat, ni na katoh lhon jin themkhat nan vetsah uvinge. Hi in kikah teni a kichehdohna lang pool, swimming pool, chule lang ahile mei ti dinga kakoi thing ho ahin, thing tina hin, chule hi pool tui kalha lou lai, chule lang hile, hon tunia jingkah me kitu, tu dosa jong ta chua hi, in neinu in, ipi tu lhang lah kin hitam, tuni hi day off lai man kit nai te. Ipi na tu ham vei tua hi? Okay. Sao te ham? Okay. India langa ham? Ba na nunga chang na mo ni phat ta chu na. Hawai che lo ma chi chu. Yes. Okay, ma hi pontho dan hi pontho vei hi ma hi. Pontho vei. Thasit vei lo. E vei pontho vei. Ma hi hin. Ma jia hi kiki ma kila le. Pontho vei sai lang hi le chang mai lei. Chi jong le beloi bana jong khat. In tam lang. In tam lang ahi tua hi. In tam lang huisi lha val val le nop dan chu tu ni sa su ki din. Chana hi. Chilang hi le hampa ong gamong lang. Ai kolbu thei ong katu lhon ahi chilanga. Lai langa koi le chu changnam kaison. Chule pudina. Pudina, chujong le onion, in kit. Ne di chu adi mi. Hilanga thing hon koi le. Sa kigona dinga. Albi hen lang pilai jong le thing ko sat. Thing tum tum ke ke a. Chule chilai a hi ti ding sa jong um kit na. Chai thing sakhi sa gona dinga kakoi lhon ahi si hi. Gona. Chai hin. In tam lang ahi tun mual lai khat jong leng chan na khat na sa. Okay. Okay. Minute 3. Na sei nom mo, chi video hi YouTube a hi ipi ham subscribe na bol nom mo ga sei to na. Please like, subscribe my channel. Ala na sei nom ta mo, nang as a entrepreneur, hichi beloi lei neinu nahi na to kilhon a hi ipi. Ahung ga phat le koi koi na hop dia. Keini hon bol hi hop chavai hon. Na. Chule income si kichang um lou. Ahivanga chu inge. Aia chu ipi ho in tui ta ne uva. Atui tama ti di bou se khu ka ho, ka lem lou nai bou ve keini a hi. Mi na sei lou jong le pha ve ve, i nehpi phot phot jong le kilunglai na. Chi hi, changmai hung ga ding, beloi hung ga ding. Chi jong le mai jong ka tu kit lhon. Ta hi ban ban a hi. Hung ga ja cho po a hin khu ka man hon nai bou ve na, ani dam sel sel uvin lang. Ban kit ting hi jam tia. Update thei um phat le, hin update kit nange. Happy Good Friday and Happy Easter, everybody back home in India. Hoilai mo? Okay. Inge. Ka nga dai te, bye bol in. Okay.